An bhfuil buint agat sa le dramaíocht na le scéalaíocht tradiisianta agus có amsire. nó an spéisleat óránaíocht ar a seanós, agalah birte, lúbíní, ceoldramaíocht, óránaíocht có amsire, óránaíocht chorúil ná ceol tíe. An leis an bhiliacht bhéal ná rapal a tadal nó an bhfuil buint agat le hagras a bhín buintse leis na hálaíonna seo. Tá stratais neisianta dá alaí na teangahhaí na Gaeilge dá réite faoi lethair don rinn cultúr, éireachta agus gaeltachta, Ted a chuirmí uain. Is dá phobal na Gaeilge agus dá watcher na héireann ar fád an stratais seo. Mar sin, tasaíonn moltaí, smaointí, aineachtaí wa chleachtarí, an locht éisteachta wa agriachtaí agus ón bobal trí chéile uain. Más cleachtar, daine don locht éisteachta ná daine a bhfuil sim acús na hálaíonna teangahhaí tú, seoir deis dogu a bhfuil le cloisteáil sa stratais seo agus dála bhéim ar an banal héamhachta seo den na hálaíonna Gaeilge teangahhaí. Lór Linn.